Цхьана дийнахь Абу ХӀурайрас боху, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь цхьа стаг веара Делан Элчанна тӀе. «Я РасулаллахӀ», — элира цо. «ХӀай Делан Элча, авсини, шена дика а долуш цхьа хӀума хьеха», — элира оцу стага. Делан Элчано олу цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ла тагӀдаб, оьгӀаз ма волахь», — олу. ОьгӀаз хьо вахча, оцу хьан оьгӀазло ю, цуьнан зӀе ма гӀолахь, мотт сацабелахь, куьг сацаделахь боху маьӀна ду цуьнан. Юха олу цо: «Я РасулаллахӀ, кхин а цхьа дика хӀума алахьа шега», — олу. Юха а Делан Элчано олу цуьнга: «Ла тагӀдаб, оьгӀаз ма волахь. Хьайн оьгӀазло ю, и сацаелахь», — олу. ХӀунда аьлча оьгӀаз вахча ахь, даг чохь хьо бакъ хеташ воццушехь, даг чохь хьо бакъ ца хеташ, хьо матта гӀолла харцдерг эр ду ахь. Деш дерг даг чохь нийса а ца хеташ, хӀокху шина куьйга царний вуно дийр ду ахь. Хьо нийса а ца хеташ. И хьан дуьйцуш ду хьоьга? ОьгӀазло ю, и тоьлла хьуна тӀехь. Оцу оьгӀазло ю, цо дӀахьуш ву хьо. ТӀаккха шайтӀан лай хилла-кх хьо оцу меттехь. Хьо оьгӀаз вахана, ахь олуш дерг, шайтӀан лай хилла олуш ву-кх хьо. ОьгӀаз вахана, ахь деш дерг, шайтӀан лай хилла деш ду-кх ахь. Лардала деза вай. Дукха кегий нах бу-кх, тӀебогӀу, хоьтту, оьгӀаз вахана зуда йитина ша. Любойчуьнга дӀахӀоттий, даг чохь йита а ца лууш, йитира ша. Йитина, маттаца царний, дагца ца йитина. И хьан дайтина цуьнга? ОьгӀазло ю, цо дайтина. Цундела оьгӀазло ю, и ларъян езаш ю. И шена тӀехь тулйита мегар дац.